Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусутә визитла Урыстәылаҟа ицара аҳәаақәа ирҭагӡаны нанҳәа мза 6 рзы Шәача иазгәаҭоуп Урыстәыла Ахада Владимир Путини иареи реиԥылара. Аиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини реилацәажәараны иҟоуп асоциал-економикатә усеицуреи Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа ԥхьаҟагьы аҿиареи рызҵаатәқәа. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысыз аилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылан азҵаара хадақәа быжьба. Акомиссиа алахәылацәа ирыдгалан абӷьыц А3 аформат ала алхратә бюллетеньқәа рвариантқәа хԥа. Иарбан варианту еиҳа аԥыжәара зырҭаз, насгьы излацәажәаз егьырҭ азҵаарақәа ртәы шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Имҩаԥысраны иҟоу ҳтәыла хада иалхрақәа рзы сынтәатәи абиуллетенқәа рформат егьырҭ ирылукаауеит абӷьыц А3 аформат ала иахьышьақәыргылоу азы. Уи зыдҳәалахаз Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи иааизакны 20-ҩык ахьыҟалаз ауп. Иаҭахын алхыҩцәа рзы еилыкка, иманшәаланы абӷьыц ашьақәыргылара. Ирыдгалаз авариантқәа хԥа рзы ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит аилатәараҿы. Я хочу, чтобы вот заинтересованные стороны в первую очередь посмотрели, как визуально им покажется, что видно, да, вот именно того кандидата, которого он, как учтено у нас многонациональное население, понимаете, которое смотрит, немаловажный факт. Ҳаицхраан, убри абюллетень еиҿаҳкаароуп, ажәлар, ну, вот, дыннеилак, чтобы не выбросить его бюллетень в мусор, понимаете или нет? Жалко человека, слушайте, голос теряется. В первом варианте он уже записан, и видно, что конкретно кандидат в президенты, вот он есть. Мы придём к одному варианту, возьмём его за основу, предварительно утвердим. До окончательного утверждения мы выслушаем их предложения. Я им покажу, что вот за основу взят вот такой вариант. Если какие-то будут дельные предложения, мы здесь все коллеги рассмотрим. Аҵыхәтәаны акомиссиа алахәылацәа еицҿакны абиуллетен актәи аҩбатәи авариантқәа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ахәаԥшырц азы рыбжьы рҭиит. Апарламент аҿы ишрыдыркылаз еиԥш, Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ишьақәырӷәӷәаны акьыԥхь иазырхиахоит. Анаҩстәи азҵаара азкын алхырҭа ҭыԥқәа русутә блокнот ашьақәырӷәӷәара. Алхратә комиссиа хада алахәыла Дмитри Шамба иазгәеиҭеит, ишьақәыргылоу аблокнот шьаҭас ишаиуз 2017 шықәсазтәи апарламент алхрақәа рблокнот. Алхрақәа рзы Аконституциатә закәан ахәҭаҷқәа ԥсахрақәас ирылагалоу еиқәиԥхьаӡеит. Иаҳҳәозар, ахәҭаҷ 1-и 3-и рҿы ианырԥштәуп Аԥсны адгьылҵакыра анҭыҵ еиҿкаахо алхырҭатә ҭыԥқәа русуратә режим. Если режим работы на территории Республики Абхазия, участковые комиссии на постоянной основе работают за 10 дней, и это связано с тем, что за 10 дней вывешиваются на избирательном участке списки избирателей. В любое время может каждый избиратель подойти, ознакомиться, включён он в список или нет. То список избирателей за пределами Абхазии не составляется, и он не вывешивается в списке избирателей за 10 дней. Поэтому режим работы участковых избирательных комиссий за пределами Абхазии, он отличается от режима работы на территории Абхазии. И предыдущим решением ЦИК принимали, что режим работы определяется тем должностным лицом, по представлению которого мы открываем, это либо посол, если это в Российской Федерации, а если это в Турции, то полномочным представителем. Дмитри Шамба аусутә блокнот ашьақәыргылараҿы алхрақәа рзы Аконституциатә закәан ахәҭаҷқәа инарықәыршәаны, егьырҭ иалагалоу аԥсахрақәагьы дырзааҭгылеит. Иара убас ҷыдала иазгәеиҭеит абжьыҭираан анаԥшыҩцәа азин шрымам алхыҩцәа абжьгарақәа рыҭара. То, что мы отражали в других блокнотах, в случае, если общественные наблюдатели дают советы избирателям, за кого голосовать, если общественные наблюдатели предлагают членам участковой комиссии оказать им содействие в проведении голосования, выдаче избирательных бюллетеней, и эти вот ситуации с вопросами и ответами, они были расписаны в рабочем блокноте, что, то есть на конкретных примерах, что может делать общественный наблюдатель, что ему делать нельзя. Аилатәараҿы иалацәажәеит иара убас абжьыҭира аҽны арратә маҵзура ахаҭарнакцәеи ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу ачымазаҩцәеи сынтәа азакәан иалагалоу аԥсахрақәа инарықәыршәаны абжьааԥнеиԥш аҽҭыҩраатә бӷьыцқәа шрырымҭо. Акомиссиа алахәылацәа урҭ абжьыҭиразы алшара рызҭо азҵаара рыӡбарц азы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыргалеит. Амшхәаԥштәы анаҩстәи азҵаара азкын алхыҩцәа рыбжьы анырҭилак ашьҭахь, ралхратә биуллетен афото мамзаргьы авидеоҭыхра азин шыҟам. Уи азы абжьыҭиратә кабинақәа рҿы алхратә комиссиа хада ахаҭарнакцәа адыргақәа адырбоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба дҭааит Гәылрыԥшь араион. Араҟа аԥсабаратә рыцҳара ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы иаԥҵаз акомиссиа имҩаԥнагаз аусурақәа гәеиҭеит. Ажәабжь ацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба раԥхьа дызҭааз обиект Мархьаул ақыҭан еиҭашьақәыргылаз ацҳауп. Ари ацҳа имнадоит амҩадуқәа Заречнеи Аҟәатәи Арратәи. Иара акыр шықәса ахыҵуеит. Ацҳа ашьапқәа аӡы иахьҭагылаз аҟнытә ибаахьан. Иара ахаҭа злеибаркыз ахәқәа ракәзар, ҭыԥқәак рҿы зынӡа иамаӡамызт, аӡы иагахьан. Ажәакала, ацҳа ақәсра анхацәа рзы акырӡа ишәарҭан. Ҩынтә-хынтә нас анцәа ҳаихьчеит, мамзар рыцҳарақәа ҟалараны иҟан. Аԥҳәызба ашкол аҟны аус зуан, нас ацҳа лыҵаԥҵәан, лара даауан, дҭаҳаит, аха аӡаҟынӡа дҭамҳаӡеит, лҽаанылкылеит. Нас сара схаҭа избахьан, ахәыҷқәа ииасны ианцалак ашьҭахь, амашьына аниасуаз абжа рҟынӡа инеины, амаакәырқәа џьа иҭаҳауан, нас напыла иҭыганы, егьин абас, нас анцәа имчала иахьа уажәраанӡа ҳаиқәырхоуп. Аринахыс ушьҭа абра шәарҭара ҟалап ҳәа сгәы иаанагом. Ацҳа аиҭашьақәыргылара анаҩсгьы, араҟа аусурақәа мҩаԥган, маҷара аӡиас ашьҭра аҭбааразы. Амш цәгьақәа раан аӡы акыр ишьҭыҵуан, уи ааигәа-сигәа аӡәгьы дахьнымхоз аҟнытә аԥхасҭа азыҟаҵомызт, аха Мархьаултәи ашкол ашҭа акырынтә аӡы ықәлахьан. Уи анаҩсгьы аӡиас ахьиасуа аҭыԥк аҿы игылаз афымцатә шьаҟа баахьан. Арҭ апроблемақәа рыӡбарагьы нап аркын. Ашкол аԥырхагара аҭо ианалага, лара адиректор ҳахь арзаҳал лҩит. Иҟоу аҭагылазаашьа анҳалҳәа, ари ацҳагьы ара иазааигәоуп, ацҳагьы ашколгьы еидкылан, насгьы абри высоковольтная линиа ҳәа ицо убригьы канажьуа иалаган, рыхы-зҵаарак рзыҳәан ҳнеит Аԥсны Ахада иҟны, абас иҟоу аҭагылазаашьа анизеиҭаҳҳәа, иара аԥыза-министр адҵа ииҭеит, абри зегьы ҭҵааны иҟоу аҭагылазаашьа саҳәан, ԥсыхәа зламоу иҳариашароуп рҳәан, нас иахаҵгылан, ацҳагьы ҟаҵоуп иахьатәиала, аӡы иахьа амҩа злаҭо ала, ушьҭа ашкол аганахь анеишьа амаӡам, иара афымца лашара ахьынтә ицо астолбгьы уаҳа ԥырхага шамоуа агәра ганы ҳаҟоуп. Анаҩс аԥыза-министр Валери Бганба даҭааит Гәылрыԥшь араион Каштак аҳабла. Араҟагьы аԥсабаратә рыцҳара ахҟьаԥҟьақәа рыԥыхразы аусурақәа мҩаԥган. Ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа ирзааигәоу акәара амш цәгьақәа раан ихыҵуан, аӡы ацарҭа ахьамам иахҟьаны анхацәа ирыҵалон. Апроблема аԥыхразы аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аҟәарахьчара аӡышьҭра дрыцқьеит, идырҭбааит. Акәара амшын иахьалало аҭыԥ азааигәара аӡы аанызкыло аҭӡы шьҭырхит. Мы организованы сброс воды в центральную, так скажем, водосборную канаву и выход её, открыли проход в море. Это путём мостиков, 60 с лишним метров железобетонной лотка построили большого сечения. И, как показали вот последние ливневые дожди, эта система работает. Амш цәгьақәа раан ари аҭыԥ аҿы еизоз арҩашқәа ауаа рыҩнқәа ирыҵалон. Убри аҟнытә амҩа хада инаваршәны ишьақәдыргылеит аӡсарҭақәа 10. Арҭ аусурақәа ирықәхарџьын Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аҟынтә 3 миллионк мааҭ. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭа Нанҳәа 28 рҟынӡа иааннакылеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа Витали Кулови Адгәыр Аутлеви ҳәа аанацҳауеит аӡбарҭа асаит. Ԥхынгәымза 19 рзы Витали Кулови Адгәыр Аутлеви раанкыларазы рышьҭазаара рылаҳәан, ԥхынгәы 29 рзы дара рхала азинхьчаратә усбарҭақәа рыҽрырҭеит, убри аҽны иагьаанкылан ҳәа аанацҳауеит асаит. Заанаҵтәи аусҭҵаара аверсиала, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа 2019 шықәса ԥхынгәы 11 рзы Омар Мерцхәлаа иӷьычра далаҟьашьуп ҳәа гәҩарас ирымаз Анзор Ҭарба иҿахәы-иҿыхраан иԥсҭазаара далҵит. Ас еиԥш иҟоу афакт ареспубликаҿы акыр ацәажәарақәа хылҿиааит. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба апрокурор хадеи ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Аӡбарҭа агәаанагарала, аусбарҭа аусзуҩцәа рхара шьақәыргылахаанӡа, аӡбарҭа ашьауӷа азинмчра аиуаанӡа ахара рыдны иԥхьаӡам. Ҩыџьа ауаа амшын иашьит Гагра. Нанҳәа мза 5, амш актәи азбжазы, Гагра амшын аҟны зҽызкәабоз аҷкәын аӡы дагеит. Иҟалаз ахҭыс азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҷаԥшьаҩ иахь адырра ҟалеит 11 сааҭи 10 минуҭки рзы. Избаз ражәақәа рыла, 19 шықәса зхыҵуаз Очамчыра инхоз амшын дҭан иӷәӷәаны ианцәқәырԥоз аамҭазы, ацәқәырԥа ихаԥан амшын ахь дагеит. Уи иԥшааразы аверталиот аԥшаҳәа акырынтә иахыԥрааит, аха лҵшәадахеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Гагра аԥшаарақәа ирыцырҵоит. 16 сааҭи 30 минуҭи рзеиԥш аминистрра аусзуҩцәа аӡы аҟынтәи дҭыргеит иара убас амшын анцәқәырԥоз аамҭазы зҽызкәабоз Москвантәи Гагра зыԥсы зшьоз. Иара ахәышәтәырҭахь днаган, аха ԥыҭрак ашьҭахь иԥсҭазаара далҵит. Атеатр абзиабаҩцәа ргәы иахәо ажәабжь. Аԥсуа драматә театр арепертуар хаҭәааит аспектакль ҿыц ала. Адунеи иалаҵәахьоу Уильям Шекспир иҩымҭа Ромеои Џьулиеттеи раԥхьаӡа акәны аԥсышәала ицәажәоит аԥсуа театр асценаҿы. Апремиера аламҭалазы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа рыблала ирбеит ҳкорреспондентцәагьы. Дара иаздырхиаз анҵамҭа уажәы ишәыдаҳгалоит. Адунеи зегь еицырдыруа Уильям Шекспир ишедевр, абзиабареи аиӷареи ирызку аҭоурых Ромеои Џьулиеттеи раԥхьаӡа акәны ԥсышәала идырцәажәоит Аԥсны аҳәынҭқарра адрама театр асценаҿы. 28-ҩык инареиҳаны актиорцәа аспектакль аҿы арольқәа нарыгӡоит. Урҭ ҩ-гәыԥкны ишоит. Иара убас ари аспектакль ахь ааԥхьара рыман Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драма театр аҟынтә актиорцәа хҩык. Иазгәаҭатәуп еиҳараӡак ихәмаруа аҿарацәа шракәу. Аспектакль макьаназы аҵыхәтәанынӡа инагаӡам, иҵегь актиорцәа аус рыдиулоит ахореограф. Асахьаҭыхҩы, ақәыргалаҩ Батал Џьапуа иҭыхымҭақәа рыла иқәдыргылоит усҟантәи аамҭа иақәшәо адекорациа. Атеатр аҟны иахьа аҭагылазаашьа ҳамоуп, аҿарацәа ҳамоуп, актиорцәа аҿарацәа ҳамоуп, убри азын иҳаӡбеит абри аспектакль ҟаҳҵаразы. Даҳзааны дыҟоуп даараӡа Урыстәыла аԥышәа ду змоу арежиссиор Адгәыр Кове. Иара убри икоманда уҳәозар, асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа даараны дыҟоуп, Евгени Лисицын, иреиӷьу алашара ҟазҵо, нас ахореограф даараны дыҟоуп Санкт-Петербургынтә, убри азын абри зегьы агәыԥ даараӡа иӷәӷәоуп. Абызшәа аихышәшәара зыбзоуроу апиеса аԥсшәахь еиҭазгаз апоет Геннади Аламиа иоуп. Иаԥхьахьоу, мамзаргьы аспектакль ацыԥҵәаха збахьоу еицҿакны иазгәарҭоит уи шиқәҿиаз. Гена Ламиа ҳара ара Шекспир рацәа иҳазеиҭеигахьеит, Иулиа Цезаргьы, Кальдерон, Гена иеиҭеигоз зегьы абри асахьаркыратә литература бызшәадагьы адраматургиа аԥсышәала даара ибызшәа беиоуп, убриаҟара иԥшӡаны иҭагоуп. Сгәанала, абри Шекспир иԥсы ҭалар абра аԥсуа сценаҿ, абри хҭыс дууп. Бара сара акы заҵәык исҭаху, абри мчара салаԥшырц ауп исҭаху, уаҳа абри ауми ҳәа, баҳәымзар акагьы. Аспектакль апремиера мҩаԥысраны иҟоуп нанҳәа 21-и 23-и рзы. Уаанӡа абилеҭқәа раахәара алшара шәымоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Камила Кьырвалԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩымчыбжьа инарзынаԥшуа иҵуеит Москватәи археологиатә институт аусзуҩцәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеии еицырзеиԥшу археологиатә ԥшаарақәа Очамчыра мҩаԥыргоижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны аҵарауаа ирыԥшаахьеит хкы рацәала ижәытәӡатәиу аамҭа иаҵанакуа амаҭәарқәеи урҭ рҟәырҷахақәеи. Аха археологцәа аҭҵаарадырразы зегь реиҳа ихадароу ԥшаахны ирыԥхьаӡоит макьаназы иеилкаам ашрифт ала аҩыра зну анышәаԥшь иалху ахаҳә. Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Алексеи Скаков напхгара ззиуа археологцәа ргәыԥ Аԥсны аус ауеижьҭеи 18 шықәса ҵуеит. Есышықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеии Урыстәылатәи аҵарауааи еицырзеиԥшу аԥшаарақәа мҩаԥыргоит ҳтәыла еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. 13 шықәса инеиԥынкыланы аҵарауаа аус руан Џьанҭоу ҳәа иахьашьҭоу аԥсыжырҭаҿы. Ирацәоуп ари аҭыԥ аҿы иаарԥшу. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы аҵарауаҩ Аркади Џьапуа иазгәеиҭеит Џьанҭоу дара ишырыԥшааз усҟантәи аамҭазы мшынла Аԥсныҟа иааргоз акерамикатә чанахқәа рҟәырҷахақәа. Убри азоуп изырыӡбаз аҵарауаа ирдыруа ижәытәӡатәиу ақалақь Гиенос иахьаҵанакуа аусурақәа рымҩаԥгара. Иҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аус анаҳуаз Џьанҭоу 13 шықәса аус ҳуит. Уа иаҳԥыхьашәон, нас ашьха агәаҩара абас амҩа ҭыганы игоуп аҩадатәи Кавказҟа. И уа иаҳбо ҳалагеит аҭыԥантәи еиуеиԥшым амаҭәахәқәа анаҩсангьы, антикантәи амшын аҿықә аҟынтәи, ҳәаанхыҵынтәи, усҟантәи ала, уажә ишцәажәо ала иааго еиуеиԥшым алак еиқәаҵәала ишәу амаҭәахәқәа, еиуеиԥшым аҟәџьалқәа, амфара ԥҽыхақәа, егьиқәа, нас ҳамхәыцуеи, иабантәи иаанагеи, иаҳа иахьа амшын ҿықәуп, аха амшын ҿықә аҟынтәи иарбан қалақьу изыдҳәалаз Џьанҭоутәи анышәынҭрагьы ҳәа ҳхәыцуа, нас иаҳа ииашаны, иазааигәаны амшын аҟны уахьналбаауа иацәыхарамкәан иҟоу Гьианес ауп. Раԥхьаӡа акәны ари аҭыԥ аҿы археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥган 80-тәи ашықәсқәа рылагамҭазы. Дара мҩаԥызгоз аҵарауаҩ Сергеи Шамба араҟа иԥшааит афбатәи ашәышықәса иаҵанакуа ауахәама. Уи азкны иҭижьхьоу ашәҟәгьы ахархәара бзианы иамоуп. Уажәы араҟа аус зуа 25-ҩык рҟынӡа археологцәа ирыԥшаахьоу маҷым. Асаркьа, анышәаԥшь, аиха, аџьаз, акерамика уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәеи урҭ рҟәырҷахақәеи хара имгакәа амузеи иарҭараны иҟоуп. Зегь реиҳа ихадоу ԥшаамҭоуп ҳәа аҵарауаа иазырыԥхьаӡоит макьаназы еилкаам аҩыра зду анышәаԥшьтә хаҳә. Ихадоу, сынтәа ҳаналагоз аламҭала азыҳәаны уажәы иԥшаахаз аплитоуп, иԥшаахаз аплитаҿы иануп умак зеилкаара хәыҷык ицәгьоу аҩыра. Уи арамеитә бызшәа иазааигәоуп, акы-ҩба нбан, аха зегьы ус ишуҳәаҵәҟьо узаԥхьо иаҟаӡам. Азыҳәаны иаӡәымкәан, ҩыџьамкәан аспециалистцәа Ҳаԥсны иҳамоу идҳарбеит, нас еиуеиԥшым аҩызцәа, ҳколлегацәа, Москвама, егьиоума, идҳарбеит, макьана азыҳәаны инҭкааҵәҟьаны абас еиԥш ануп ҳәа акгьы макьана аҭак ҳмоуцт. Уа ажәа инагӡаны иануп, иԥҽымкәаны, иара ахаҭа аплита, аплинфа ҳәа изышьҭоу ақьырмыт ауп, иҟьаҟьоуп, иауны иааҟьаҟьаны иҟоуп, уи иамԥҽуп, аха уи ажәак акәын ианыз. Ус ауп агәаанагара сымоу, избан уи ауп, иаҵаҩызгьы уа иамоуп аҭыԥ иахьаҵаҩыша. Аҵарауаа агәыӷра рымоуп ари аекспедициа иабзоураны анауказы акрызҵазкуа аԥшаамҭақәа аԥхьаҟагьы ишаарԥшхо ала. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Абрыскьыл ифырхаҵара захьӡу аԥсуа мультфильм аус адулара иаҿуп. Уи авторс дамоуп ашәаҳәаҩ, амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниа. Уи апроцесс шымҩаԥысуа ҳҭыхратә гәыԥ ранҵамҭаҿы. Асҭамыр Кәыҵниа аԥсуа мифологиа иалхны акомиксқәа ԥиҵоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Убас иаарласны ахәыҷи дуи ирызкхо амультфильм Абрыскьыл ифырхаҵара шьаҭас ишьҭырхит урҭ акомиксқәа. Иҳәатәуп еицырдыруа аԥсуа легендала иаԥҵахараны иҟоу амультфильм иалоу афырхацәа зегьы ԥсышәала ицқьаны ишцәажәало. Абжьахаҵара ҳаналага аизыгара амультик иаҳа-иаҳа аԥсы ҭало иалагеит. Уажә макьана ирацәоуп аетапқәа иҟаҵатәу, абжьы, уи агәыбжьанытә етапуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Макьана анимациагьы аус адулатәуп, амузыкагьы рацәаны аус адулатәуп, уи зегьы иахьақәнаго аҭыԥ аҿы иҭаршә-ҭаршәны иҟаҵатәуп, еизыгатәуп. Уаҩы даназыӡырҩ ари ахҭыс Аԥсны ишыҟоу ибартә еиԥш, убри акәын ҳара аԥхьаӡа инаргылан иҳамаз хықәкыс. Аԥсуа анимациатә студиа еиҿкаатәуп. Избанзар, ари апроект иаҳнарбеит шаҟа абаҩхатәра ду злаз ауаа шаҟа ҩаднагало, шаҟа иргәаԥханы иаҿу, шаҟаҩы аҿаргьы адгалатәуп, идырҵатәуп абри иаԥаҳҵаларц аԥсуа мультикқәа, избанзар, ара иҳамоуп ирацәаны алакәқәа, ирацәаны арҵагатә мультикқәагь ҟаҵалатәуп, иҟаҵатәу аус даара ирацәоуп, убри зегьы аԥсуа цәа хаҵаны, убри зегьы ибзианы иҭҵааны аус адулалоит. Дызусҭадаз Абрыскьыл, фырхаҵарас илаз, уи ззымдыруа дыҟамзар ҟалап аӡәгьы. Амультфильм аԥҵараан шьаҭас иган акомиксқәа рҭоурых, аха Асҭамыр Кәыҵниа иӡбоит аԥсахрақәа алаигаларц, иара убри алагьы еицырдыруа алегенда акомедиахоит. Уа дысноузгалеи? Амультфильм Абрыскьыл ифырхаҵара ахронометраж 17 минуҭ рҟынӡа азгәаҭоуп. Иара шьақәгылазаауеит аиҿцәажәарала. Иҳәатәуп амультфильм минуҭк иаҵанакуа акадрқәа реизгара мызкы еиҵамкәа аамҭа шаҭаху. Зынӡа амультфильм еиҿартәуп 30 000 кадр рыла. Ари апроект иалоу афырхацәа рыбжьқәа рхарҵеит Ҭемыр Аршба, Руслан Шьакаиа, Михаил Цкуа, Кьасоу Ҳагба, Лана Гергиа, Ерик Миқаа, Анзор Адлеиба, Леон Кәыҵниа. Аԥсуа цәаҩа хаҵаны, аԥсуа костиумла, аԥсуа музыкала, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа легендақәа рылхны ианыҟаиҵо, даара угәы иахәартәуп. Иара дара ишырҭахыз исзыҟаҵо сыздыруам, аха гәык-ԥсыклаҵәҟьа сазыразны. Аҵакы ркьаҿны алагамҭаз исҳәоит, анҵәамҭазгьы нас исҳәотәуп, уи абас еиҭаҳәаҩык иаҳасабалоуп. Абрыскьыл ифырхаҵара апроект раԥхьатәиуп аԥсуа мультфильм аизырҳараҿы. Асҭамыр Кәыҵниа уи аус адиулоит абар шықәсык инацны. Раԥхьа саналагоз, абриаҟара аамҭеи аџьабааи аҭаххоит ҳәа сыҟамызт, аха шьҭа сызлагаз аус аҵыхәанӡа инасыгӡароуп ҳәа, иҳәоит Асҭамыр Кәыҵниа. Амультфильм иалоу афырхацәа абжьы рхаҵара иҽазишәоит абжьарежиссиор Џьамбул Жорданиа. Уи афырхаҵа! Уаагыл! Абацәа уҩны, Абрыскьыл! Абасшәа ҳааиуеит. Изхысҳәаауа, абыржәы ари аисра сценоуп, ари уажәы иҟасҵаз, ҳахьынӡанеихьоу абри абжьқәа иҭаҩтәу зегь ҭаҳаҩхьеит. Абри афырхацәа ртәы, нас иара акадр анҭыҵ иҟоу абжьқәагьы зегьы ҭаҳҩын. Абжьы макьана арҭ абжьқәа ус рыдулаӡам, ус иара ишахәҭоу аишьҭагылашьа абас еиқәыршәаны исҭахьеит. Асҭамыр уи уажәы абарҭ рмимика, рҿаартышьа анбанқәа иақәшәо, убри аҟаҵара далагароуп абыржәы. Абасала, аԥсуа цәа зхоу амультфильм комедиахоит, убри аҟнытә, ҳәарада, иҵару аԥсуа лаф аҭыԥ амазаауеит. Уи иаҵалараны иҟоу ашәагьы аус адиулоит аԥсуа музыкант Денис Арухаа. Денис Арухаа аранжировка бзиаӡа аҵара даҿуп, ахәыҷқәа иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы иара ахәыҷбаҳчақәа рҿгьы уи ашәа аҳәара иалагоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар даара илахҿыхны, даара ибзиахеит ашәа. Ари раԥхьаӡатәи аԥсуа мультфильм азыҳәан иҩу ашәоуп. Денис аџьабаа исырбар акәхоит, аха убри зегь иара иҟаиҵарц убыс аицәажәара ҳамоуп. Иааиуа ашықәс раԥхьатәи амзақәа рзы ицәыргахоит амультфильм Абрыскьыл ифырхаҵара. Уи авторс иамоу Асҭамыр Кәыҵниа тәамҩахә имамкәа аусура даҿуп амультфильм иазыԥшу зегьы ргәаҳәара наигӡарц азы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Руслан Орлов, Роберт Ламиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахԥатәи аномер. Уи аатуеит ашәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьебиа Колумб имҩала Колумбиаҟа захьӡу игәалашәарақәа рыла. Апоезиа аҟәшаҿы ажурнал иануп апоетцәа Владимир Занҭариеи, Валери Касланӡиеи, Виктор Кәакәасқьыри, Абзагә Аҟалӷьбеи, Иван Миқаи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы ажурнал иануп Шәарах Ԥачалиеи Марина Џьапуаԥҳаи рҩымҭақәа. «Алашара» апублицистикеи, аполитологиеи, агәалашәарақәеи, аҭҵаарадыррақәеи, аҭынхеи рыҟәшақәа рҿы иануп Алықьса Гогәуеи, Борис Гәыргәлиеи, Далила Ԥлиаԥҳаи, Гәыли Кьычԥҳаи, Валентин Кәаӷәаниеи, Ева Ҭаниаԥҳаи, Нона Ҭхәазԥҳаи, Дифа Габниаԥҳаи, Руслан Қапбеи, Џьон Смыри рырҿиамҭақәа. Аиҿцәажәара аҟәшаҿы иануп ашәҟәыҩҩцәа Алықьса Гогәуеи Анатоли Лагәлааи реиҿцәажәара. Ажурнал «Алашара» ахԥатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа зегьы рҿы инагахоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, нанҳәа мза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 15-20, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.